بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Хьаят аль-барзахия олуш цхьа дахар ду. Сийлахь волу Дала Суратул Муъминун чу боху: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Хьо хецарг воцуш волу хьан валар тӀекхаьчча волу тӀаьхьа, каш чу чувилланчу волу тӀаьхьа, мохь тухур бу боху адам соьга: رب ارجعون, хӀей сан Дела, юхаверзавийла со дуьненан тӀе аьлла. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Ерг ма яра шен, я хьожург ма вара шен Ӏамал, а хаза Ӏамал, Ӏа сайна тӀейиллина хилла йолу Ӏамал, дуьненан долуш Ӏа суна тӀейиллина хилла йолу Ӏамал, فيما تركت, мила хаьа йитинера аса. Е нана, е да, е зуда, е бер, е гергара саг, е даар, е машен, цхьа хӀума дагайогӀург яц, а цхьа Ӏамал ерг ма яра шен аьлла, мохь тухур бу цо. فيما تركت, мила хаьа йитинера аса. كلا, АллахӀ Дала жоп лур ма ду цунна: كلا, бакъ дац хьуна. إنها كلمة هو قائلها. Ас аьлла долу дош ду, цкъа латтах ваханарг юхаверзаверг вац шен аьлла. Ӏа бохуш долу къамел, إنها كلمة, хьан деш долу къамел, هو قائلها, хабар ма дац Ӏа дийцуш долу, боху Дала. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Царна букъ тӀаьхьашка барзахе дахар ма ду, боху Дала, къематде даллалц сехуд долу. Барзахе дахар дуьнене, къематдийнахь Далла дуьхьал дӀаоттуш, суде дӀаоттарне юкъе каш чу доккхуш долу дахар ду аьлла Ӏелимнаха. Суфьяну Саври олуш воккха Ӏелим саге шен неӀарга каш даьккхина хилла боху цо. Шен дегӀ Ӏамалан гӀел ма-деллехь, цу каш чу Ӏаьржичи Ӏу чу а таьӀа, Ӏу чу а вуьжа нислой, мохь тухуш хилла цо: رب ارجعون, хӀей сан Дела, юхаверзавийла со, олий. Дуьнен тӀе. ХӀей сан Дела, юхаверзавийла со, олий, шоьта кхузза мохь тухий, цул тӀаьхьа хьалаволуш хилла ас. ХӀан, олуш хилла цо, юхаверзий-кх хьо, хӀунда хӀун деш ву хьо, олий. Сан хьоме вежарий, мел дукха окху мархийн баттахь шега ворхӀ аьлла хеташ мархийн баттанга ца ваьлла. Мел дукха мархийн баттанга ваьлла, мархийн бутт чекх ца боккхабелла. Мел дукха мархийн баттанга хьа а ваьлла, окху мархийн баттана Ӏамал ян тавфикъ ца хилла цунна. Бакъонцахьа, шен йолу Ӏамал окху летта кӀел ваьллачул тӀаьхьа хадаш ю шуна. Окху летта тӀе болуш нахана Ӏамал ян бакъо, паргӀато йолуш ю шуна. Ӏамалан сов бевллаш, эггара дикох хуьлу Ӏамал а Делах кхерар ю шуна. Эггара дикох болу Ӏа кечбина кхажа АллахӀах кхерар бу хьуна. Сийлахь волу Дала шех кхерашчарех бойла вайн. Сийлахь волу Дала а каш нуре дойла вайн. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.